Eirwariro erya Mpasaana Health Centre ya kashatu niriza kuhitsya obuheereza aha bantu barikurenga 300,000. Enganzi y'eihanga Robinah Nabbanja kandi omuny'eishengyerokazi wa disiturikiti ya Kakumiro akatandika kwombeka eirwariro eri arikuheerwaho abataka bwanyima y'okweteerera enduuru omu gavumenti bikarema. Ekyo tukakiikiranizaaho, nyowe tindi w'ebitiinisa, ndi w'emirimo. N'ahabw'enshonga eyo mbwenu oikirize omu butongore okingureho eirwariro ryaitu rya Mpasaana. Women were suffering moving from here to Kisiita which was very far like we don't have a secondary school in this in this sub county people are suffering we don't have water but your excellency I want to thank you so much thank you for giving us a prime minister who is hard working. Mali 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 okuzaara nomara kugenda Hoima, nomara kugenda Mubende, nomara kugenda nkaha, abakazi kare abakyara baitu babaire nibabonabona aha bintu by'okuzaara, ainaho akasente nagenda, abakyara babaire nibafa muno. Minisita w'eby'amagara Dokita Jane Ruth Aceng hamwe na Dokita Diana Atwine omuhandiiki mukuru w'ekitongore ky'eby'amagara baraganiise kuritamu ebikwato hamwe n'abashaho abarikumara. Agenda kulituwa ali handing over mu government, tujja ku recruitinga abasawo, tujja ku expandinga twongereko infrastructure endala, tujja kuleeta eddagala n'ebikozesebwa ebyuma ebirala ebitaliimu kati era era tumusiima okutuwa entandikwa eno. Turikuza Kisiita Health Centre 3 ahabw'okugira ngu niryo eirwariro eribaire riri ryonka Abarwaire bari baingi, abaine enda bari baingi, obumwe oshanga n'abashaho batakumara. Kwonka hati ahabw'okugira ngu haazaho n'eri erya Mpasaana nikiza kutuyamba. Abaana bashatu nibo baazaarwa barikutongoza eirwariro eri. Gashakwa Niwagaba Ambrose Katoto.